Nduze ku kibazo kijanye n'amazi, mwavuze cane cane mu gisagara ca Bujumbura. Turazi yuko hari ikibazo c'amazi, ariko mu bushikiranganji ntitwicaye, turiko turakora. Ni naco gituma hari hashikirijwe yuko hariho amasoko amwe amwe ari mu mitumbi hana mu gisagara ca Bujumbura, amakomine ya Matyazo, Isare, Mubimbi na Mutambu, turiko turatunganya. Nomenyesha yuko ibikoresho bijeje kuzokora uwo mugende vyamaze gushika. Haracasigaye udukoresho dukeyi, natwo nyene turi hafi gushika. Nibaza ko hasigaye umwanya muto kugira ngo dushike, kugira ngo dutangure gukora ivyo bikorwa. Kuri programme dufise, ibikorwa bitezwa kumara ukwezi kumwe kugira ngo amazi abe yamaze guca mu gisagara ca Bujumbura. Tokwizeza rero abanyagisagara ca Bujumbura yuko ikibazo c'amazi, nubwo hariho imiringoti ishaje, cane cane ko ari imiringoti yagiye ku bukoroni, twizeza neza yuko hagiye kuhongeye kwayo mazi bizokunda yuko ikibazo c'amazi kiri mu gisagara ca Bujumbura gitora umuti. Eka mbere hariho n'ayandi mazi ya Tanganyika tugomba guhingura mu gice ca Nyabugete, kugira ngo dushireho ibyo no kwita izindi ngomero canke ibindi bibanza bishobora kuduza amazi ya Tanganyika nayo nyene, no kugira ngo dusahirize kugira ngo ikibazo c'amazi mu gisagara ca Bujumbura gitora umuti.